ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ma'syaral muslimin, para jemaah sekalian, rahimani wa rahimakumullah. Pertama-tama kita memanjatkan segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan berbagai nikmat dan juga karunia-Nya kepada kita. Nikmat yang paling terbesar yang diperoleh oleh seorang hamba adalah keislaman dan keimanannya, sehingga dengannya dia mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat. Semoga salawat dan salam juga senantiasa tercurahkan kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, dan juga orang-orang yang mengikuti beliau dengan baik sampai hari kemudian kelak. Ma'syaral muslimin, para jemaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Kembali dalam kesempatan yang berbahagia ini kita akan membahas sebagaimana biasanya kitab Adz-Dzikr wad Du'a ala Dhaw'il Kitabi was Sunnah. Kitab mengenai zikir dan doa dalam tuntunan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karya Syekh Ad-Doktor Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullahu ta'ala. Kita masih dalam bab yang sama seperti bab yang sebelumnya, yaitu mengenai kemuliaan zikir pagi dan petang. Di antara zikir pagi dan petang yang sudah kita pelajari adalah tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membaca pada setiap pagi dan petang Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dengan nama Allah yang tidak membahayakan bersama namanya sesuatu di bumi dan tidak pula sesuatu di langit. Dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Dibaca sebanyak 3 kali, baik di waktu pagi maupun di waktu petang. Dan barang siapa yang membacanya, dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tidak akan terbahayakan oleh sesuatu apapun juga. Dan sudah kita sebutkan sebagian kisah dari sebagian ulama yang selalu membaca ucapan ini baik di waktu pagi maupun petang. Kemudian ketika dia meninggalkannya suatu saat, lalu beliau disengat oleh kalajengking. Siapa orang itu?
Siapa yang masih ingat? Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Kata beliau, semenjak aku mendengar riwayat ini, aku selalu membacanya. Sampai suatu saat, suatu sore aku meninggalkannya, dan di malam hari aku disengat oleh kalajengking. Karena tidak membaca bacaan yang telah diajarkan oleh Nabi SAW. Apalagi di waktu malam, terlalu banyak ya bahaya-bahaya, kejahatan-kejahatan dan keburukan-keburukan yang mungkin menimpa kita. Ya. Entah itu datangnya dari manusia, entah itu datangnya dari hewan, entah itu datangnya dari jin, atau musibah-musibah yang mungkin datang secara tiba-tiba. Entah kecelakaan, entah hal-hal yang lain. Datang tanpa kita menduganya. Maka di antara perlindungan kita dari kejahatan-kejahatan yang terjadi di muka bumi, baik di waktu pagi maupun di waktu petang, kita membaca Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Dengan nama Allah yang tidak akan membahayakan bersama namanya sesuatu apapun di muka bumi dan tidak pula di langit, dan Dia adalah yang Maha mendengar dan Maha mengetahui. Tentunya membacanya harus dengan keyakinan, dengan kepercayaan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Membacanya harus dengan hati, supaya apa yang kita baca mempunyai pengaruh. Karena sesuatu yang diucapkan kalau hanya tinggal di lisan tanpa keyakinan hati, itu tidak ada pengaruhnya. Kemudian bacaan yang berikutnya yang dibaca di waktu pagi maupun petang, qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya beliau berkata, Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang seseorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni al-barihah. Wahai Rasulullah, apa yang aku temui dari seekor kalajengking yang menyengatku tadi malam? Jadi ada seseorang datang kepada Nabi SAW mengeluhkan bahwa tadi malam dia disengat oleh kalajengking. Qala ama law qulta hina amsayta. Ketahuilah, kalau seandainya engkau mengucapkan ketika engkau berada di sore hari, a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, lam tadurrak. Kalau seandainya engkau membaca di sore hari, a'udzu bikalimatillahi tammat, aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna, min syarri ma khalaq, dari keburukan setiap apa yang diciptakannya, lam tadurrak, maka tidak akan ada yang bisa membahayakanmu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya. Wa fi riwayatin lit-Tirmidzi, dalam sebuah riwayat pada Sunan At-Tirmidzi, man qala hina yumsi, barang siapa yang mengucapkan ketika di sore hari, thalatha marrat, sebanyak 3 kali, a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari setiap keburukan apa yang diciptakannya, lam yadhurruhu humatun tilkal lailah, maka tidak akan ada sengatan yang membahayakannya pada malam itu. Al-humah disebutkan ladghatu kulli dhi summin kal aqrabi wa nahwiha. Al-humah yaitu
sengatan setiap hewan yang berbisa, semacam kalajengking dan yang sejenisnya. Nah, ini bacaan yang kedua. Bacaan yang mudah, gampang, ringan, ya, dan tidak ada kesusahan untuk kita menghafalnya. A'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Ya, gampang dan mudah sekali. Dibaca sebanyak 3 kali. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari setiap keburukan apa yang telah diciptakannya. Nah, hadis ini asalnya diriwayatkan di dalam Sahih Muslim dan datang dalam riwayat lain dalam Sunan At-Tirmidzi sebagaimana yang telah disebutkan. Dan di dalam Sunan At-Tirmidzi ada kisah yang berkaitan dengan riwayat ini, dibawakan oleh Imam At-Tirmidzi di dalam sunannya. Setelah beliau membawakan riwayat tadi, beliau menyebutkan riwayat dari Suhail bin Abi Saleh. Kata Suhail bin Abi Saleh, salah satu periwayat hadis yang telah kita sebutkan tadi, qala kana ahluna ta'allamuha. Dahulu keluarga kami mempelajari bacaan ini, yaitu a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Fakanu yaqulunaha kulla lailah. Dan keluarga kami pada setiap malam selalu membacanya. Faludighat jariyatun minhum falam tajid laha waja'a. Maka suatu saat, kata beliau, ada anak wanita kecil di keluarga kami yang tersengat oleh kalajengking di suatu malam, falam tajid laha waja'a, tetapi anak itu tidak merasakan sakitnya sengatan tersebut. Ini fakta ya, bukan cerita dongeng. Fakta yang beliau riwayatkan tentang keluarga beliau, bahwa ada anak wanita kecil di tengah keluarga beliau yang tersengat oleh kalajengking di suatu malam, tetapi kemudian anak itu tidak merasakan sakitnya. Padahal sengatan kalajengking kan lumayan ya. Orang dewasa saja belum tentu bisa menahannya. Di sini sudah ada yang berpengalaman disengat kalajengking? Alhamdulillah. Jangan sampai ya. Nah. Dan anak itu tidak merasakan sakitnya, kenapa? Karena mereka sudah terbiasa di setiap sore membaca doa ini. A'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Maka apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak akan ada sesuatu yang bisa membahayakannya, ini waqi'iyan, ini fakta. Ya. Bukan hanya janji kosong. Seperti janji pemilu, ya enggak. Ini fakta. Terjadi sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan kalimat yang diajarkan oleh beliau ini memang luar biasa ya. A'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Coba kita dalami apa kandungannya. A'udzu artinya adalah altaji'u. Wa a'tasimu. Aku berlindung, aku berpegang. Bikalimatillahi tammat, dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna. Sebagian ulama mengatakan bahwa yang dimaksud dengan kalimat-kalimat Allah adalah Al-Quranul Karim. Yang dimaksud adalah Al-Quranul Karim, karena Al-Quran itu berisikan kalimat-kalimat Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa kok boleh kita berlindung dengan Al-Quranul Karim? Karena Al-Quran itu bukan makhluk. Al-Quran itu adalah
Kalamullah, ucapan Allah, salah satu sifat dari sifat-sifat Allah. Dan sifat Allah adalah bagian dari zatnya. Jadi kalau kita berlindung dengan sifat Allah, artinya kita berlindung dengan Allah. Jadi pernyataan a'udzu bikalimatillahi tammat, aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna, artinya kita berlindung dengan sifat Allah. Yang artinya pula bahwa kita berlindung dengan Allah. Karena sifatnya adalah bahagian dari zatnya. Al-Quran adalah kalamullah. Hanya orang-orang Mu'tazilah, orang-orang Jahmiyah yang menyimpang dari tuntunan Al-Quran dan As-Sunnah yang menyatakan bahwa Al-Quran adalah makhluk, bukan kalamullah. Yang benar Al-Quran adalah kalamullah, bukan makhluk. Allah menyatakan di dalam surat At-Taubah ayat yang ke-6, wa in ahadun minal musyrikin astajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Apabila ada salah seorang dari kalangan musyrikin istajarak, meminta perlindungan kepadamu, kata Allah kepada nabinya alaihi salatu wassalam, fa'ajirhu, maka lindungi dia. Hatta yasma'a kalam Allah, sampai dia mendengarkan ucapan Allah. Ucapan Allah yang mana yang dimaksud? Kan nggak mungkin Allah Subhanahu wa taala berfirman dari atas 7 langit sana kepada orang tersebut. Iya kan? Jadi pernyataan Allah di dalam Al-Qur'an hatta yasma'a kalam Allah, sampai dia mendengarkan ucapan Allah, maksudnya Al-Qur'anul Karim. Maka Al-Qur'an itu adalah kalamullah, bukan makhluk. Sebagian ulama mengatakan bahwa yang dimaksud dengan kalimat-kalimat Allah di sini adalah kalimatuhu al-kauniyah al-qadariyah, yaitu kalimat-kalimat Allah yang tertulis di dalam Al-Lauhil Mahfuz yang menjadi ketentuan takdirnya di alam semesta ini. Yaitu pun termasuk dari sifat Allah. Karena kalimat-kalimat Allah yang diucapkan, difirmankan oleh Allah adalah sifatnya yang merupakan bagian dari zatnya. Yang manapun yang dimaksud, apakah yang dimaksud kalimat Allah di sini Al-Quran, atau kalimat-kalimat Allah yang dituliskan di dalam Lauhil Mahfuz yang menjadi ketentuan takdir di alam semesta ini, maka ini tidak merubah makna bahwa kita berlindung dengan sifat Allah Subhanahu wa taala yang berupa al-kalam, berbicara, ya, berbicara dengan kalimat-kalimatnya yang sempurna. Karena sifat Allah adalah sifat yang sempurna, tanpa ada kekurangan, tanpa ada keaiban, tanpa ada kejelekan, tanpa ada kesamaan dengan sifat para makhluknya yang penuh dengan kekurangan, keaiban, dan juga bisa dimasuki oleh keburukan dan kejelekan. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna. Nah, min syarri ma khalaq, dari setiap keburukan yang diciptakannya. Di sini yang perlu kita ketahui, pernyataan yang beliau ajarkan kepada kita, min syarri ma khalaq, dari keburukan apa yang diciptakannya. Maksudnya dari keburukan apa yang diciptakan oleh Allah. Perlu kita ketahui bahwa yang diciptakan oleh Allah tidak semuanya mengandung keburukan. Ya. Maka pembahasan ini bisa kita bagi menjadi 2 bahagian. Bahagian yang pertama, hal yang perlu kita ketahui bahwa perbuatan Allah menciptakan makhluk-makhluk yang ada, maka perbuatan Allah itu pasti baik, tidak ada yang buruk. Walaupun yang diciptakan oleh Allah adalah api neraka. Walaupun yang diciptakan oleh Allah adalah iblis. Walaupun yang diciptakan oleh Allah adalah setan.
Walaupun yang diciptakan oleh Allah adalah orang-orang kafir. Yang sekarang nggak boleh kita mengucapkan orang kafir katanya. Ya, non-muslim kan. Ya. Subhanallah. Baik. Allah menciptakan makhluk-makhluk yang buruk ini tadi. Pertama perlu kita ketahui bahwa perbuatan Allah menciptakannya adalah baik. Karena tidak ada perbuatan Allah yang buruk. Nggak ada perbuatan Allah yang buruk. Ya. Kita melihat itu buruk karena kita melihat dari sisi kita sebagai manusianya yang merasakan dampak dari apa yang diciptakan oleh Allah tersebut. Tapi Allah menciptakannya, perbuatan Allah menciptakan makhluk-makhluk ini tadi baik. Kenapa baik? Karena pasti mengandung hikmah yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menciptakan neraka, Allah menciptakan iblis, Allah menciptakan setan, Allah menciptakan orang-orang kafir ini tadi. Itu dengan hikmah. Ada rahasia-rahasia kebaikan dari hikmah Allah yang terkandung di dalamnya, yang kebanyakannya kita tidak bisa mencerna itu karena kedangkalan akal pikiran kita dan keterbatasan ilmu kita yang tidak seluas ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sudah pasti. Maka yang pertama harus kita yakini bahwa semua perbuatan Allah adalah baik. Kata Nabi alaihi salatu wassalam dalam salah satu doanya, wasyarru laisa ilaik, dan keburukan itu ya Allah tidak dinisbatkan kepadamu. Karena semua yang terkait dengan Allah adalah baik. Ya mungkin sebagiannya bisa kita cerna, walaupun banyak yang tidak bisa kita cerna. Misalnya Allah ciptakan api neraka, Allah ciptakan iblis, Allah ciptakan setan. Kalau nggak ada makhluk-makhluk ini tadi, tidak ada ujian bagi manusia untuk membuktikan keimanan mereka kepada Allah. Yang kedua, adanya makhluk-makhluk ini tadi untuk menunjukkan kemahaadilan Allah. Siapa yang taat dibalas dengan kebaikan, siapa yang durhaka dibalas dengan keburukan. Ya. Kalau tidak ada makhluk-makhluk ini tadi, semacam iblis, setan, orang-orang kafir, maka tidak ada syariat-syariat yang mulia semacam beristighfar, bertaubat, berjihad di jalan Allah dan lain sebagainya. Ini segelintir kecil dari hikmah Allah yang bisa kita pahami dari penciptaan mereka. Maka tidak ada keburukan di dalam perbuatan Allah mencipta makhluk-makhluk yang jahat dan buruk ini tadi. Ini satu hal. Hal yang kedua dari pernyataan min syarri ma khalaq, dari setiap keburukan apa yang diciptakannya, bahwa makhluk yang diciptakan oleh Allah ada 3 jenis. Makhluk yang diciptakan oleh Allah itu ada 3 jenis. Yang pertama adalah makhluk yang semata-mata murni di dalamnya hanya ada keburukan dan kejelekan, kejahatan. Tidak ada kebaikan sama sekali. Dan itulah api neraka. Ya. Kemudian iblis, ya, setan sebagai pengikutnya. Ini makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murni adalah kejelekan, kejahatan dan keburukan. Dan tidak ada kebaikan padanya. Tapi kembali kepada pembahasan sebelumnya, perlu kita ingat bahwa mereka ini diciptakan oleh Allah. Allah menciptakannya adalah baik karena ada hikmahnya. Ya, nggak pernah Allah itu berbuat sesuatu yang sia-sia tanpa hikmah yang besar di dalamnya. Tidak pernah Allah itu menciptakannya untuk menzalimi dan mencelakai manusia. Allah selalu berbuat dengan hikmahnya. Nah, jenis yang kedua adalah makhluk yang murni kebaikan. Allah ciptakan padanya murni ada kebaikan dan tidak ada keburukannya dan tidak ada kejelekannya. Seperti apa? Ya lawannya surga. Iya kan? Kemudian malaikat. Ya, ini makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah murni merupakan kebaikan, tidak ada keburukan dan kejelekan di dalamnya. Kemudian di sana ada makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah mengandung keduanya. Ada sisi baiknya, ada sisi buruknya. Seperti, ya ini banyak ya. Seperti jin,
Kemudian manusia, hewan, tumbuhan, ada yang baik dan ada yang buruk. Bahkan sebaik-baik manusia, ada sisi buruknya. Dia pasti pernah mempunyai sesuatu yang jelek. Ada hal-hal yang tidak baik dari dia. Walaupun orang baik, mesti yang dominan adalah kebaikannya daripada keburukannya. Ya, nggak ada manusia yang melulu adalah kebaikan. Murni dirinya adalah kebaikan, nggak ada. Manusia yang seperti itu nggak ada. Bahkan para nabi dan para rasul, dari sisi manusianya mereka mempunyai sisi kekurangan dan kelemahan. Tapi mereka adalah orang-orang maksum yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari dosa-dosa besar dan dosa-dosa kecil yang penuh dengan kehinaan. Nah, tapi dari sisi manusianya pasti ada hal yang tidak baik, seperti misalnya lupa, ya kan? Nabi SAW pernah lupa dari sisi sebagai manusia. Beliau sholat yang semestinya sholat itu 4 rakaat, beliau sholat hanya 2 rakaat. Sampai kemudian setelah selesai sholat, beliau ditegur oleh para sahabat. Ya Rasulullah, engkau hanya sholat 2 rakaat. Ya, maka kemudian beliau menambahi sholatnya dan melakukan sujud sahwi. Ya, beliau menyatakan, innama ana basyarun mithlukum. Aku hanya manusia biasa seperti kalian. Fa idza nasitu fadzakiruni. Kalau aku lupa maka ingatkan aku. Nah, maka pernyataan min syarri ma khalaq, dari keburukan atau kejelekan atau kejahatan apa yang diciptakannya, yaitu maksudnya kita berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari keburukan makhluk yang memang pada dirinya ada keburukan. Ya. Maka masuk ke dalam kategori ini 2 jenis makhluk yang diciptakan oleh Allah tadi, yaitu dari keburukan makhluk yang memang murni adalah keburukan, semacam api neraka, kemudian iblis, setan, ya. Demikian pula dari keburukan makhluk yang memang pada dirinya ada sisi keburukan dan kejelekan, kejahatan, semacam jin, manusia, hewan, demikian pula tumbuhan yang bisa mencelakai seorang manusia. Maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari keburukan-keburukan makhluk yang memang mempunyai keburukan. Nah, ini maksudnya a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Ya. Jadi ini dibaca di waktu pagi maupun di waktu petang. Di waktu pagi sebanyak 3 kali, di waktu petang juga dibaca sebanyak 3 kali. Bacaan ini juga diajarkan oleh Nabi SAW di kesempatan yang lain bagi orang yang singgah di sebuah tempat di dalam perjalanannya. Ya. Kata Nabi SAW, man nazala manzilan, barang siapa yang singgah di sebuah tempat, kemudian dia mengucapkan a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, lam yadhurruhu syai' hatta yartahila min manzilihi dzalik. Kalau dia membaca ketika dia singgah di sebuah tempat, a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, maka tidak akan ada sesuatu yang membahayakannya sampai dia pergi dari tempat tersebut. Ya. Ini ajaran yang diajarkan oleh Nabi SAW untuk menghilangkan kebiasaan di masa jahiliyah. Di masa jahiliyah, kalau mereka singgah di sebuah tempat, entah itu di wadi itu semacam lembah, ya, atau di sebuah tempat yang mereka anggap angker, mereka akan berlindung kepada penghuni tempat itu dari kalangan jin. Di kita ada nggak yang seperti itu? Ada ya? Ada keyakinan-keyakinan yang demikian. Ya. Kalau singgah di sebuah tempat, apalagi kalau dianggap angker atau tempat yang dianggap ada penghuninya, gitu ya. Tempat yang dianggap sepi, pernah ditinggalkan oleh penduduknya dan sebagainya. Maka seorang akan berlindung kepada jin yang ada di tempat itu. Ya. Mohon pamit ya semacam itulah gitu. Minta izin lewat. Ini adalah keyakinan-keyakinan jahiliyah yang dahulu pernah diyakini di masa Rasulullah SAW. Maka diajari oleh beliau
seorang muslim yang bertauhid kepada Allah, dimanapun dia singgah, dimanapun dia berada, kalau dia ingin dilindungi oleh Allah, tidak mendapatkan keburukan dan kejelekan dari tempat itu, dia membaca a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari setiap keburukan makhluk yang diciptakannya. Nah, jadi sudah dua bacaan yang diajarkan oleh Nabi alaihi salatu wassalam yang melindungi dan membentengi kita di pagi hari dan sore hari. Yang pertama, bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Yang kedua, a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Kemudian yang ketiga, qala wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Fatimah radhiyallahu anha. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada Fatimah radhiyallahu anha. Siapa ini Fatimah? Putri beliau alaihi salatu wassalam, sebagai seorang sayyidatu ahlil jannah, ya, wanita pemuka dari penduduk surga. Nah, kata Nabi alaihi salatu wassalam kepada putrinya, ma yamna'uki, apa yang membuatmu, apa yang mencegahmu, antasma'i ma usiki bihi, apa yang mencegahmu untuk mendengarkan apa yang aku wasiatkan kepadamu. Antaquli, hendaknya engkau mengucapkan, idza asbahti wa idza amsaiti, apabila engkau berada di pagi hari, demikian pula kalau engkau berada di sore hari, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. Masya Allah, doa yang mengandung kebaikan dunia dan akhirat. Ya, diajarkan oleh Nabi SAW, baik di pagi hari ataupun di sore hari, untuk beliau membaca ya hayyu ya qayyum, wahai zat yang maha hidup dan wahai zat yang maha berdiri sendiri, birahmatika astaghith, dengan kasih sayangmu aku berlindung, aku mohon bantuanmu, aku mohon pertolonganmu. Aslih li sya'ni kullah, perbaikilah seluruh urusanku untukku. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin, jangan engkau pasrahkan aku kepada diriku walaupun hanya sekerdip mata. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i rahimahullah, dan juga diriwayatkan oleh yang selain beliau di dalam kutubus sunnah. 6. Dan hadis ini hadis yang dihasankan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah dalam silsilah ahadits as-sahihah pada nomor hadis 227. Nah, datang dalam riwayat lain dari sahabat yang lain, kalau di sini dari Anas bin Malik, datang dari sahabat Abi Bakrah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, da'awatul makrub, doa orang yang sedang dalam kesusahan. Doa orang yang dalam kesulitan. Dia membaca, Allahumma rahmataka arju, ya Allah, rahmatmu, kasih sayangmu yang aku harapkan. Fala takilni ila nafsi tarfata ainin, maka jangan engkau pasrahkan aku kepada diriku walaupun sekerdip mata. Wa aslih li sya'ni kullah, dan perbaikilah seluruh urusanku. La ilaha illa anta, sungguhnya tidak ada sembahan yang berhak diibadahi kecuali hanya engkau saja. Ya, lafadznya sedikit berbeda. Memang riwayat yang kedua ini doa yang diajarkan oleh Nabi SAW untuk orang yang tertimpa kesulitan dan kesusahan.
Bagaimana dia menghibur dirinya supaya hatinya menjadi kuat, jiwanya menjadi tenang, ya, tidak selalu dirundung oleh kesedihan, kedukaan, dan segera Allah angkat kesulitan dan kesusahannya, maka ini yang dia baca. Allahumma rahmataka arju. Ya Allah, kasih sayangmu yang aku harapkan. Fala takilni ila nafsi tarfata ainin. Jangan kau pasrahkan aku kepada diriku walaupun sekerdip mata. Wa aslih li sya'ni kullah. Perbaiki seluruh urusanku ya Allah. La ilaha illa anta. Sungguhnya tidak ada sembahan yang berhak diibadahi kecuali hanya Engkau. Sedangkan dalam riwayat Anas bin Malik ini doa pagi dan petang. Hampir mirip sih. Ya. Hanya ada perubahan sedikit saja. Kalau di sini lafadznya ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Wahai zat yang maha hidup dan maha berdiri sendiri, dengan rahmatmu astaghith. Aku dengan kasih sayangmu aku mohon pertolonganmu. Kemudian wa aslih li sya'ni kullah. Perbaikilah seluruh urusanku. Fala takilni ila nafsi tarfata ainin. Dan jangan engkau pasrahkan aku kepada diriku walaupun hanya sekerdip mata, walaupun hanya sekejap. Taib. Mari kita bahas apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam doa ini. Ya, ini doa yang luar biasa ya. Doa yang di dalamnya terdapat kebaikan dunia dan akhirat. Pertama, diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dua nama Allah yang disebut dengan Ismuhul A'zam, nama Allah yang paling agung. Ya. Para ulama berbeda pendapat tentang mana nama Allah yang paling agung dari sekian nama-nama Allah yang ada. Ya. Maka Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, sebagaimana dalam Thariqul Hijratain, beliau menyatakan bahwa nama Allah yang paling agung adalah ini. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya wahai zat yang maha hidup, dan wahai zat yang maha berdiri sendiri. Dua nama ini, barang siapa yang berdoa kepada Allah dengannya, ajab, pasti Allah akan mengabulkan doanya. Waman, dan barang siapa yang sa'alallaha bihima, dia meminta kepada Allah dengan menyebut keduanya, niscaya u'tiyah, dia akan diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Ya Hayyu Ya Qayyum. Dua nama ini selalu disandingkan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. Ya. Paling tidak dua nama ini disandingkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Qur'an ada pada 3 tempat. Ada pada 3 tempat. Tempat yang pertama di mana, siapa yang? Di ayat kursi. Iya. Allahul ladzi la apa ayat kursi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ya. Tempat yang kedua adalah di dalam surat Ali Imran. Ya. Ali Imran ayat yang kedua. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tempat yang ketiga dalam surat Thaha ayat ke-111. Allah menyatakan wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, dan wajah-wajah pada hari itu tertunduk untuk zat yang maha hidup dan maha berdiri sendiri, dan telah celakalah orang yang datang dengan membawa kezaliman. Thaha ayat ke-111. Jadi dalam Al-Quran ada 3 tempat Allah menyandingkan dua nama ini. Pertama dalam ayat kursi. Di surat apa ayat kursi itu? Al-Baqarah ya, ayat 255. Kemudian yang kedua dalam surat Ali Imran ayat yang kedua. Kemudian tempat yang ketiga adalah dalam surat Thaha ayat ke-111. Nah, dua nama Allah ini disebut sebagai nama Allah yang paling agung karena mewakili dari semua kemahasempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Isya. Baik. Insyaallah kita lanjutkan setelah Isya. Nah, kita lanjutkan pembahasan ini setelah Isya. Wallahu a'lam bissawab.
Billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.